COVID-19 second wave toh kisai a April 18 a Government of Manipur Home Department in order a suah dungzui in nitak dak 7 akipan zinglam dak 5 tan curfew puan in om hi. Hiai pen i district sung a leng zuih leh zat in om ngal a, police ten curfew toh kisai naktak in a enkai lel uhi. Zan April 27 tan a mat khak a omte bel hampha khat suak ua, tu bel amaute thuhilhna hoihtak piak ahih zoh nung ua khahkhiak a om zel himahleh uh, tuni April 28 nitak dak 7 akipan a pawtkhe peuhmahte bel mat in om ziahziah ua, huan a sum cheng 1000 liausak a om uh ahihdan leng OC Pu Thangzamuan in a gen hi. COVID second wave in a India gam sung pumpi nasatak mai a hon nawk ahihmanin, hiai toh kisai a i kiven theihna ding a sorkar in a thusuah a bawlte mipite'n leng i zuih siam poimoh mahmah. Huailou in a mi khenkhat in a aw sang bang duty te zat khum chihte bang leng a duty te a dia nuam hetlou ahihdante leng police lam in gen ua, mipite'n i kithuahpih theihna omsun ahihleh police te thumang tak a amau chihdante zui a i pai uh kha poimoh pen a, a hithei tan a kuamah inn akipan a pawtkhe lou a, nitak dak 7 akipan a zinglam dak 5 tan curfew ahihleh huai hun sung inn a kikhum chipchiat ding a kuapeuhmah kiang ah i kingen sawnsawn ahi. COVID dodalna toh kisai i theih chiatsa ahi a, bang a i poimoh, bangchibang a kiven ding a chihte i theih chiatsa ahi a. Huaiziakin a duty te'n a na mask la ahihkeileh eimah ngei leng duty te i muh chiang a i mukte i kamte tuam pan khong a i om sek pen kha kuaman ching nawnlou ding a i kingen a, kong pua kan peuhmah ding ahihleh i muk i nakte tuam a hoihtak a kituam bit ding a kuapeuhmah kiang ah a thak in a i kingen sawnsawn a, i theih chiatsa himahleh a zuih ding lam kitasam ahihmanin a kuapeuhmah in a COVID toh kisai a kiven bitna dia kigen peuhmahte linlou hial a i zuih chiat uh poimoh ahi. ꯊꯝꯃꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦꯕ꯫ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯣꯏ, ꯐꯔꯦ, ꯁꯥꯔ꯫ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯪꯉꯒ ꯆꯂꯥꯟ ꯀꯛꯑꯣ꯫ ꯅꯪ ꯆꯪꯉꯣ꯫ ꯀꯅꯥꯗ, ꯑꯣꯖꯥ? ꯁꯤꯗ ꯀꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯅꯤ꯫ ꯅꯂꯣꯏ ꯍꯣ, ꯎꯝ ꯍꯥ꯫